Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. November ni 11 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chin ramkulh i October thla chung kahdohnak ah ngakchia pahnih i tel in mipi pariat an nunnak a liam, 12 hliam an tuar. Tatsikan khuami a chanhchuah cuahmahtu PDF pasalṭha pahnih ralhrang hna kahnak in an nunnak a liam. Palaw khua kahdohnak ah ralhrang pahra an thi, PDF pakhat a nunnak a liam ve. Pakhuku ah sac ralbawi i a nupi cu min theih lomi hriamtlai phu hna nih an tlaih timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Lengcung Tlang channel hi Facebook lawng si loin YouTube zong kan ngeih caah kan YouTube channel zong subscribe a kan tuahpiak rih lomi nih subscribe rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh i October thla chung kahdohnak ah ngakchia pahnih telh in mipi pariat nunnak a liam, 12 hliam an tuar. Ralhrang hna nih hramhram in uknak an lak sinin Kawlram chungah a voikhatnak bik Lai meithal tlai in hriamtlai dothlennak rak thawknak Chin ramkulh ah tuni tiang pehtlai in ralhrang hna le Chin pasalṭha hna karlak ah kahdohnak a chuak cuahmah rih. Cutin kaphnih kar kahdohnak ruangah 2022 October thla chungah ngakchia pahnih i tel in tualchung mipi minung pariat nunnak a liam i 12 hliam an tuar. Vawlei ah tarhmi bom nih puahhnawhnak, hriamngan kuan nih tlaknak le meithal kuanvai nih khen ruangah a nunnak a liammi le aa hliammi hna an si hna. October ni 11 zan suimilam 9 tluk ah Tidim khua immigration zung le Tamah zung mei in a kangh hnuah ralhrang nih hriamngan cu duh paoh in an kah caah Tidim peng Lailung khua ah a tlak caah Dawvung kum 31 cu a lu ah hriamngan kuanci nih a peh caah a nunnak a rak liam. Dawvung hi nauneu a ngeimi a si lengah fa pali a ngeimi a si. October ni 14 lio ah Kale in Chin ramkulh lei an rak a rak kaimi ralhrang hna mawṭaw cu bomb puahhnawh a tong i cu ralhrang nih ralphaw ah an tlaihmi tualchung mi pahra hliam an tuar tiah theih a si. October ni 19 lio zongah Buanlung khua ah hriamngan kuan a tlak caah ngakchia kum ruk a simi le kum sarih a simi pa pahnih nunnak a rak liam i nute pakhat a rak i hliam i October thla chung lawngah Chin ramkulh chung hmundang in an nunnak a liammi hna hi an dihlak in minung pariat an si i aa hliammi hi minung 12 an si. 2021 February nikhat hramhram in uknak lak a si hnu in 2022 October ni 30 le nikhat tiang Chin ramkulh chungah kaphnih kal kahdohnak le ralhrang hna nih duh paoh in hriamngan kah ruangah tualchung mi minung 347 tiang nunnak a liam cang tiah theih a si. Tatsikan khuami a chanhchuah cuahmahtu PDF pasalṭha pahnih ralhrang nih kahnak in an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen, Butalim peng Tatsikan khua ah ralhrang hna cu November ni 9 ah lut in umhmun an khuar caah khuami hna cu an zaam dih hna. Aa tammi khuami hna a chanhchuah cuahmahtu PDF hna cu ralhrang nih an kah hna caah PDF pahnih an nunnak a liam tiah khuami hna chimnak in theih a si. Cutin ralhrang kah ruangah a nunnak a liammi PDF pahnih hna cu Bumi Ṭoh le Kumiu Tuin hna an si i November ni hra ah an ruak cu lak khawh an si tiah theih a si. PDF pahnih kah a tong, kah an tong i an thi. Ralhrang hna cu November ni 9 ah Tansikan khua chungah an luh hi a si. A thaizing November ni hra ah Khuami cheukhat khua chungah an va lut i PDF pahnih ruak cu an va hmuh hi a si. Hi ting kahthah a tongmi chungin Bumi ṭoh hi bom lei siangpahrang ti khawh a si. Bom lei a thiam taktak i amah nih bom puahhnawh ruangah ralhrang a thimi hi an tlawm ti lo. Khuami hna zaam khawhnak dingin an bawmh hna i an kir lei ah ralhrang hna he hmaitonh in an i ton caah hitin kah tha an tonnak hi a si tiah khuami nih cun an chim. Liangkung tiva chungah petrol phortu tilawng a puak i a kang. Ralhrang hna petrol a phorhpiaktu a si tiah thawng a leng. Yangkung ramṭhen, Butithawng peng Linsadawng hleipawng Yangkung tiva ah petrol phortu tilawng cu November ni 10 zanlei suimilam 2 le minute 35 tluk ah puahkehnak a chuah i a kangh caah meithat zung rianṭuantu hna nih an phalh tiah thawng theih a si. Hitin a kangmi hi ralhrang hna caah petrol a rak phortu a si tiah tilawng lei he aa naihniammi cheukhat nih an chim. Palaw khua kahdohnak ah ralhrang pahra an thi, PDF pakhat a nunnak a liam ve. Taningtari ramṭhen, Palaw peng chungah rallam a sialmi ralhrang hna le tualchung hriamtlai phu hna karlak ah kahdohnak fak ngai in a chuah i ralhrang lei in minung pahra an thi i tam ngai hliam an tuar tiah theih a si. Cu kahdohnak ah PDF pasalṭha pakhat zong nih ram le miphun ca a nunnak a pek ve. Cutin kahdohnak a chuah khawh in ralhrang hna nih khuate chung hna ah lut in mipi inn hna cu an khangh caah inn hra a ciam tiah theih a si. Hi kahdohnak hi November ni 8 thawk khan a rak chuakmi a si i kaphnih kar kahdohnak voithum tiang a chuak. Ralhrang hna nih cun khuami pakhat zong an tlaih i an thah i a ruak cu mei in an khangh. A dang khuami zong an tlaih hna nain atu November ni 10 ahcun an rak thlah ṭhan cang hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Hi kahdohnak hi Myaik District Battalion pakhat le ṭangṭi phu hna an si i PDF lei in a nunnak a liammi hi ralkap bala a si tiah theih a si. A luancia October ni 29 lio zongah Palaw peng Minṭhing khua le Kade khua kal ah ralhrang hna motor thlun bomb puahhnawh an rak tong i ralhrang pahra nak tlawm lo an rak thi. Ukraine raltuknak ah Russia ralkap tingkhat leng an thi cang tiah US ralbawi Mark Milley nih a chim. Ukraine raltuknak ah Russia ralkap a thimi hi tingkhat leng an si cang i Ukraine ralkap lei in a thimi zong cu zat deng an si ve cang lai tiah US General Mark Milley nih a ruahdomhnak cu November ni 9 ah a chim hi a si. Ukraine le Russia kar buaibainak hi thlakua deng a hung rauh hnuah atu bantukin US lei nih a thimi zat an ruahnak an langhter hi a si. Ukraine le Russia karah phungning tein biaruahnak cheukhat an ngei lai i khuasik thla chungah cun kahdohnak a dai deuh lai tiah ruahchan a si. Ukraine kongah parliament lei in tawlrelnak ding kong bia an halnak ah General Milley nih cun a voikhatnak vawleipi ral lio ah parliament lei in tawlrelnak an rak cohlan duh lo caah minung a million in nunnak a rak liam tiah a chim. Myanmar le Bangladesh caah nuhrin covo lei bawmhnak US dollar 135 million ka pek lai tiah Australia nih a thanh. Myanmar le Bangladesh i a ummi hna caah nuhrin covo lei bawmhnak US dollar 135 million cu 2022 le 2023 kum caah ka pek lai tiah Australia cozah nih November ni 10 ah phungning tein a thanh hi a si. Pungna cun ah sac eidin tirawl chantu mawṭaw pathum cu bomb puahhnawh an ton hnuah Siinci khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh. Yakhan ramkulh Pungnacun peng Siinci khua pawngah sac eidin tirawl a chantu mawṭaw pathum hna cu AA nih bomb an puahhnawh hna hnuah zanlei sang ah sac ralhrang pawl nih cun Siinci khua cu mei in an khangh tiah tualchungmi nih Yangkung Khatte Media an chim. November ni 10 zinglei suimilam 6 hrawngah Pungnacun peng ah sac eidin tirawl a rak chantu ralhrang pawl mawṭaw pathum hna cu bomb puahhnawh an ton hnu in zanlei sang ah cun sac ralhrang pawl hna cu inn 100 renglo a simi Sininci khua ah an lut i khua cu mei in an khangh hna. Mipi pawl hna cu khua phungki sianginn ah an um hna tiah theih a si. Pakhuku ah sac ralbawi i a nupi cu min theih lomi hriamtlai phu hna nih an tlaih. Magway ramṭhen Pakhuku peng number 1 sang ah a ummi Aung San Min eidin dawr a ngeitu nu pakhat cu meithal tlai phu khat hna nih November ni 10 zinglei sang ah khan an tlaih tiah sac ralhrang lei nih thawng thanhnak an tuah. An tlaihmi nu hi sac ralbawi i a nupi a si tiah sac ralhrang pawl i an cathanh in cun theih khawh a si. November ni 10 zinglei suimilam 6 le minute 20 hrawng ah an tlaih hi a si. A tlaitu hna hi PDF an si tiah sac ralhrang lei nih cun an puh hna. CCTV record ning ah pa minung pahnih le nu pakhat hna nih an dawr chungah luhhnawh in an tlaih cu hmuh khawh a si. Mah an tlaihmi sac ralbawi i a nupi cu kan kawl cuahmah lio a si tiah sac lei nih cun an langhter. Tathung Pakha Phah phu nih an kah hna i sac number 9 training ralkap in Duhtayim hmu Wu Hmu Chiwin tu le ralkap minung pahnih hna cu an thi. Mipi pawl a tlaitu Tathung peng number 9 training ralkap in Duhtayim hmu Bu Hmu Chiwin tu le a phu pawl hna cu Tathung mipi vengtu ralkap phu Pakha Phah phu hna nih an kah hna caah Bu Chiwin tu i tel in minung pathum an thi i an tlaihmi hna mipi pawl hna cu kan khamh khawh hna i an hriamnam zong kan lak khawh tiah Tathung peng mipi vengtu ralkap pawl nih Yangkung Khati media an chim. November ni 10 zinglei suimilam 5 le cheu ah mipi pawl phung ning loin a tlaitu ralhrang pawl hna cu Tathung PDF nih an kah hna hi a si i ralbawi pakhat i tel in minung pathum hna cu an thah hna i minung pakhat hliamhma he a zaam pinah motor chung i a ummi meithal zun thum le tangka ting 20 le ting thum hna zong an lak khawh tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.